معي بنتي ومرتي ونمت كمان يعني هي تحت جسر يولا أمي بالطريق إيه، طريق هيك على الشارع. على شو كنتوا تناموا؟ على الارض، على الارض، على الارض، ما في ولا شيء. لانه نحن هربانين بثيابنا يعني. Ez Kurmancim, ez kep Kurmancî de enkam ji te re terceme heye li ser şaşê dikanê bixwînê. Erê berî vê dîsa me vîdeo ser vê tiştî me daxwast. Me got hal mesela honakî lê ema me gî xwezem ji em gêndê kibriya pir heye û naxwaze vîdeoyê me bibîse rixmî gî ji 50,000 muşahede milet pir dêt û pir o yanî 20 mesela û heqîqet jî dîtin î kitap li cem heye î vîdeo heta toyliyê sêr kir. Fehmê niha vîdeo heta toyliyê lê sêr kin dîsa bi hev re û em ê hewl din çi di vîdeo de bî û tiştê din hene yanî vîdeoyê berî vê de bî me xwe di ber re lê xist min got mişkile tune yala nexlê tê lê ema dîsa min dî tekrar bî gerek em pê deng kin vê carê xwe vîdeo re bi heta toyliyê û mişereka kija vilê dixwe re. معنا حسين، اهلا وسهلا. نعم. فيك من سرفند. انتقلنا بظرف الحرب من سرفند وجينا على النبعة. أنا عابر إلى المسيح. انا كمان. كنت بدي أغير اسمي بس ما خلوني أغير اسمي، ما بحب اسمي. غيره انت، شيله وغيره انت، والورق اخر همك، على الورق ينادوا لك اللي بينادوا لك، انت بالحياه العاديه اختار الاسم اللي بتحبه، هي الحياه عايشين على الارض مره واحده، بنعمل فيها اللي نحن مآمنين فيه واللي بنعرفه صح، عايشين بالنبعه، انتو شو بتشتغل؟ بالسرفند كنت أبيع كعك، بس لما صار حرب لجأنا بثيابنا، يعني هربنا بثيابنا، نمنا شي 3 أيام على الطرقات. جاء قسيس كنيسة قال فضلوا كنيسة فاتح بوابة، بعدين قسيس قال هيك ما بيزبط، قال كل واحد يشوف مطرح. كمان رد رجعت على تحت الجسر ومعي بنتي ومرتي، نمت كمان يعني هي تحت الجسر يولا أماجي. طريق؟ بالطريق إيه، طريق بالطريق. هيك على الشارع. على شو كنتوا تناموا؟ على الارض، على الارض، على الارض، ما في ولا شيء. لأنه نحن هربانين بثيابنا يعني على بيروت. كيف اجى من قلبه يزتكم برا وانتم ما عندكم محل تروحوا عليه؟ الاسبوع اذا ربنا رد بيقابلكم رسل المسيح بيسلموك 50 مليون، الحلوه ليه عم تبكي يا حبيبتي ليه؟ عن جد الشيء اللي عملتيه كتير كتير كبير بالنسبة لي أو لعائلتي. اركعوا على طول واطلبوا باسم الرب يسوع المسيح، هو ما بيخيب حدا طلبته. سلام المسيح أم ماجي وصلوا رسل المسيح ابن وروح القدس إله واحد آمين. الذي في السماوات قدس اسمك يأتي ملكوتك. وبشكر أبانا في السماوات وبشكرك يا أمنا ماجي ونصلي باسم الرب يسوع المسيح. يا رب أنا بشكرك على كل نهار عم تعطيني إياه، بشكر أمنا ماجي على كل شيء عم تعمله، والمساعدة اللي هي قدمتها ما بتتقدر إنه نحن بحاجة هلا يا رب. ثقتما بديكما ماجي فربي ما توقع نذكر يعني الطلبية كج ما ربشني وصار وزياداش ما ربشني ام شكر دكن ديكي خو ماجي بأول دو ما بير أوج ما ساعتو جند خوش رب يسوع فيرو بي. الست أيام اللي نمتهم تحت الجسر يمكن أنا هلا عمري 17 سنة، خلوا عمري يصير 100 سنة على الكلام اللي سمعته والمضايقات. كنت أكره اسم حسين لأنه اسم حسين ما بحبه. بعد ما خلصنا اللايف وأمنا ماجي شجعتني من يوم رايح اسمي جان. مثل ما وعدتكم أمنا ماجي باللايف، هيدا مبلغ 50 مليون ليرة لمساعدتكم بظل الأوضاع والحرب اللي صايرة بلبنان. 10 مليون، 20 مليون، 30 مليون، 40 مليون، 50 مليون. أنا بدي أتشكرك كتير إنك أنت طالعتينا من شيء كتير صعب بظل هالحرب، بظل هالمأساة اللي صايرة بلبنان. أنا كمان بتشكر كثير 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 أمنا ماجي، رغم الظروف صعبة لكن الرب يعطي ابتسامة على وجوهنا. واكو فيديو ديت تقريبا وك فيديو بريفة ممكن يكون تش بتش پیدا کن تشته تاور صفته هم پیدا کن فيديو بريفة دو ما سر انجیل متى صحیح شاشه دان کر اویاده که حتی چوره ما پیدا کرد شو هم صداقه خود دوغره بدن مسیح ما بكل وضوح حاول ده دبي اگر تك بياكي رو حورك پف بيكي ماك يعني ميت ما نشرين فيديو انو ما صورين ودو ما خد بي اگر تك پارا تشتي بياكي ده تب دستی چا بدایم لی راست نزان يعني دبي هم تشتا ملا کوک و شارتی بی نت که ورق که بیاکی داد که مساعده که بیاکی رو بکه تواره پف بيكي که يعني تواره علم دنيا جيبه بحسنه فمسيح ضدي في تشتي مسيح في تشتي نخوزه وإل سارمن أجوارا شيلوفاكم جوارا توضيحكم دلي من في تشتي دخوزه لأنه مسيح قوي مقابل كي قادر بس دلي ويدبام وزلوي عجار دكم فكريوي عجار دكم ودغي كاتمن ودمدا كاركر وازرعس في تشتي هاتم إل سارمن أجوارا أول دم واك حرنقل تمام تلايفي ده أول دنجي إنه. Yeke sedeqê xwe bide. Nameşe pif zirnêkê, nameşe here ser rêko û layvo û dero, werin pero belo kun dero we îla xêrê hûn zanin. Ê didiye we di vîdyo de dît dibe dêkê me megî qûzem. Heft tişta ja me tinek. Dêkek me tenê heye ew jî em her yek ji dêkekê bîne û bes wanokî û ê didiye em îza em têkevin mecalî ruhanî bavkekî me tenê heye ew jî bavkê me ya ezmanê Xwedê ye Yesû el Mesîh e. Xwedê ji me hez dike, em çê kirin, em bi vê dinyê ketin, dît em di guneh werbîn, hat ser erdê, xwînê xwe ji ber me ve da, fe goî bi me îman ke dibe qiçkê di min bil tebennî, fe Xwedê em bil tebennî birin, bi Yesû el Mesîh, doxê hurû tu Yesû el Mesîh qebîl ke, tu dibe layê Xwedê bil tebennî, fe Mesîh em bi xwînê xwe em kirîn. Wanokî, bes hew bofkê me ya ezman e, ne keskî din. Dêkê Xwedê tune em bibên dêko gêndi fûlan. Na na, dêkê Xwedê tune ev tişta şaş e bêrda. Yanî wekî çûmegî xûzem xwe pir ew dike, xwe pir bilind dike. Wano jî nameşe. Îze me xwe pir bilind kir em kê xwe mihawele kin bi Xwedê gînin. Ev tişta jî şaş e, ev tişta eksî kitabê ye. Ê sisiyê mesele telmezê di kenîsa de û qesîsa va. Tu hir û ke qesîs te xwe kirî em bên qesîs. Okê. Qesîsliqe ne bes inu tu werê derkeve we'za bide û di yala terenîma û çepka û yala mal. Na wenokiyê. Telmezê heye tiştek vera tu bên. Gerek tu vê miletî telmezekê. Ehsenî gur werê vana xetifkê vana bidizê bibê. Wek niko çû di vîdyo de bîye vê çaxmîş aîlakê kirine tiştî nizane ummîye tişt nexwendine bes mesîh îxtîbar kirine û wana hew jî wekî gura hatine dibe wîn mesîhî ne û wîn hatine mesîh ew erê û meselê xwe jê re hewl didin li ser rêkê wana bîye bi me re em giştine Libnanê wana bîye û der û dibe yala ha ha ji we re pere û teswîr û der û ekîd ji pişt wê teswîrê jî Çiqo perekê were ji wana re leno teswîr kirin û doxistin ser Facebook, YouTube, belo bî wê kê bi pero bin fe miletî me îstîxlal dikin wano kî. Fe kî sebebe ê tev sifteh tu ye leno tu genca telmeze nakê tu ji genca re hewl nadê eger te ji genca re hewl da inu hana hane û ewna ji ruxum zelek wana bikin û werin bi me re bibin inu Em honokî dixwazin fekî demê bin îşî we bi Mesîh tine we bes wîn wekî çû wîn hatine Mesîh wîn hatine we Mesîh qebîl kirî manê tiştê mueyen ew tiştna jî ekîd jiya me jiya Mesîhîye wanê di şorê Xwedê doxre dimeşînin tune ye ew tişta û tu were Mesîhî be em pero bi te din û der û ew tişta jiya me tune lê em Mesîhî nê hene xwe kirine Mesîhî û hatine milet îstîxlal kin hatine Îmanê gendiya xera bikin der we îla axirihî. Fe êl ser te gerek tu van telmezekê. Tu van telmezekê. Tu nikanê telmezekê xilas bêr milan kinîsok din li wir telmezê bin li wir bihelmin û xilas û ji gendiya re em ji her yekî re jî em li mê dikin û di Mesîh de hîne hîne mezin bibe. Lano tu mezin nebe tu kê tim di kurtê xwe de be tu kê tim hîne ê berê bê. Erê fe ê sisiye jî Ez ji qesîsa dixwazim ê kirmanc ino we'za hewl din ji milet re, we'za bidin ji milet re. Ino we'zanê honokî ew bin ino wek çuwakê bara bim tehzîrî bin. We'zanê tehzîrî bin ji mamostê di şaş re. Wanê êkê werin milet tedlîl kin. Êkê werin milet reşbînê kin. Êkê werin milet di kûrtê werkin. We'zana hewl din ser muelimînê şaş, ser mamostê şaş. Erê, wehzanê wanokî hewil din, milet tehzîr kin ji vê tiştina. Hewil din ino hev tişta ne li gorî dilî Xwedê ye, tu dixwazî li gorî dilî Xwedê bimeşê, hova, şorê Xwedê hova ye. Wanokî, eger tu dixwazê qesîs goçe, gulê ke, wa bike, pes, wanokî, ekîd ne her qesîsek jî dixwirê ye, gerek wîn timî pirs kin û bi xwe jî se kin, meselê Kîtab-il Muqeddes, Pirtûka Pêroz, Încîlê, ne bes bixwînin, bel dîrose jî kin, Ne bes a bixwînim bixwînim û bigirim û harim xew kim. Wano tune. Wano xêrî naqe. Ti kê bixwîne û dîrasa kê. Te te îshahek xwend tê de di sê hedîs hene, tê de di sê mesele hene. Fe gerek ti bixwînê fehm kê, te bi heyetê xwe ve girê dê, a kê çû bikim, mehnesê vê dengkirinê ji min re çi ye, gerek te wana dîrasa kê heta te bi ser kevê. Wa île wan ji xwe re bi te bikenin û wê bi ya li war em kê bisewirîn û der û tolê te bineşirin ser TikToka û ser Facebooka. Fe eger şeref û namîsê te ji te re belaş e, bê li mila werin te bisewrînin û te bineşirînin. Û na na, tu dibê şeref û namîsê min ji min re biha ye û Xwedê ji min re biha ye û dilî Xwedê ji min re biha ye, fe tê vê îşna neke ti car din. Fe ez bi hêvî me ino. Ti car din yanî ti vîdyo din honokî do nakevin. Wekî din ku em kê tehzîrek din jî bi milet din. Pir eşxas jî hene bi ku nêwerin cem we dixwazin bi wan re horikin der bikin lê ema dixwazin bisawirînin. Okey hev tiştan nika me pê dan kir lê heke cak din ji we re têkrar kim. Pir eşxasê wan wan kişta bixwazin. Ê em ê sed wereqî bi te din, em ê 300 dolar bi te din. Lê em amkê bisawirîn mane xwedan bibînê lê em paşê êkê wan wekî doxin ser internetê de re ew tişta jî şaş e. Ricayê min ji te re tu îş wan wekî nake tu sîqetê xwe bi kesî nake ne herekî ku em mesîhî me yalla dê ez dûgên dikevim û bibezim. Fa bila çavê te tim ser Xwedê bê ne tu were timî bi me re bê Îşî me ne rind e. Ez dixwazim werim Ewropa û werim nizam çi bikim li Ewropa. Ewropa ne ciyê te ye. Îza tu ummî ye, tu nizanê bixwîne mêt viderê. Tu werê vir dikê fero bişû bes. Viderê dewletek hedîs e, şehada dixwaze. Tu ne comî ye, şehadê nihê dihê bi te re tune mêt viderê. Dikê pir rehet bibê li viderê. Vir ne vir ne wekî Tirkiyê. Te hema têkeve ey şoxil bişoxilê. Dikê çi bişoxilê şehadê ji te dixwaze, ilim ji te dixwaze. Fa xwe rehet meke mêd vir. Fa li ku derê tê bi kêfê ve hesayî bê, doxê te rûçikê Xwedê bibîne. Doxê te rûyne Încîlê bixwîne, dîrasake, tu dua bike, tu li kinîsê bê, tu telmezê bibe, tu gul şûrê Xwedê ke, doxê tu wana bihîşe, tu wanokî bike, wê doxê te bi kêf bê bi Xwedê re. Lê na na, tu ke serî xwe hişk bike, tu ke fa xelas tu hîn ê berê ye, hîn tu li şîno berê ye. Fewano bê îşî te naxweş li ser erdê, tu ne bi kêf e, tu ku diherê, tu hîn yanî ê berê, tu ne bi kêf wano kî nomeşê feracayê min ji te re, tu gul şûre Xwedê ke û tu ya ji xwe hebe û ez ji te re li mê dikim, tu hîna û hîna di îmanê de mezin be û di şûre Xwedê de hîna hîna tu mezin bibe. Saeta te xweş, te heta toylê gul vîdûna û em sekin hela êkê paşê êkê çû bibe. Zor spas.